بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi i d-nuɣal ar nnuba-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut, deg umaṭṭaf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec sswalat-nwen i ɣ-ittceggiɛem yal ddurt, yerna d ayen imeɛnen aṭas, d ayen ad ǧǧen lɛamma lɣaci ad tesfaydi i win i d-iseqsan, win i d-iceggɛen amseqsi ad yesfaydi, i win i yesmeḥsisen i nnuba-agi tt-iṭṭafaren yal ddurt ad yesfaydi. Wagi d nniɛma tameqqrant, ad neḥmed Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ad t-neckeṛ fell-as. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i nnuba-agi. Merḥba bik a Lḥaǧ, sslam ɛlikum a Lḥaǧ. Sswal amezwaru, gma-tneɣ Meẓyan, wagi d ccix, yiwet tanawi ǧiha Bni Dwala, i lmendad-agi ad t-ncekkeṛ, tceggeɛ mliḥ sslam, xaṭer sswal-agi i ɣ-d-iceggeɛ d sswal imeɛnen aṭas, i iceɣben allaɣ lɛamma n lɣaci i taggara-agi-nni, ayen i d-innulfan wigi lɛibad-agi i ineqqen iman-nsen. Zik-nni, akkagi, d ilmeẓyen imeqqranen, d irgazen balak, mbeɛd nnulfan-d ḥaca ula d imɣaren, ula d timɣarin, mi taggara-agi, lxuf ameqqran, tugdi tameqqrant, tagi i d-innulfan ḥetta arrac imecṭaḥ uɣalen neqqen iman-nsen. 11, 12 n sna, akken i nesla aṭas n timiwa i tmurt-ina-nneɣ, wagi d ayen yessexlaɛen, d ayen ilaq ad ɣ-iǧǧen ad nbedd ɣef tizi n wass-a, yerna ad nḥebber mliḥ bac ur iḍerru tussuxin am tagi, ur sṭuqqtent ara, ur ssektarent ara. Ɣef wayagi, Ccix Ɛebderreḥman, mazal bina ad nebdu lmewḍuɛ-agi neɣ tamsalt-agi-nni, acu i yessawaḍen tura ḥetta arrac imecṭaḥ neqqen iman-nsen? Acu n ssebba n wayagi-nni? Xaṭer mbeɛd ad neḥṣu tisebbiwin, imir ad neḥṣu acu n ddwa n wayagi-nni. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad ncekker yakk ugad-agi i d-iseqsayen, ugad-agi yettabaɛen tadwilt-agi. U ncallah tadwilt n lxir, tadwilt yeɛni d-ittawin asirem i twaculin, asirem i warrac imecṭaḥ-agi. Ncallah kadalik ad d-ittawin tafat, yeɛni tmusni, i wigad, yeɛni imeqqranen, ugad-agi d lawliya, ugad-agi d lasatida i d-iseqsayen, wa ten-id-ncekker aṭas, aṭas, axaṭer nni ttabaɛen tadwilt, u ayen iwalan belli iḍurru, ayen iwalan yexṣer, atan ttuɣalen-d ar tedwilt-agi, tuɣal d ddwa, yeɛni amek i qqaren tadwilt-agi, di temnaḍt-agi, xaṣatan n Leqbayel, anda ttabaɛen-tt s waṭas, ad ten-id-ncekker aṭas, aṭas. Ma d aseqsi-agi, d aseqsi s wazal-is, neṣṣeḥ, d ayen i neɣra, d ayen i nwala di temnaḍt-nni, i yesxulɛen aṭas, amek i qqaren akkagi tura, ma wigad-agi ɣran lɛulum-agi n nnefs, n tnefsit, neɣ timetti, n la société, les psychologues, les psychiatres, les sociologues, wigad-agi kulli ttwalin, wissen acu ssebbat, ɣef ayɣer aqcic ad tafeḍ yeɛni di leqraya mazal-it 11, 12 n sna, iruḥ yenɣa iman-is. Aṭas i d, xaṣatan i n les cas i yeḍran neṣṣeḥ, ɛeddan rubbama 10 deg useggas-agi kan n 2012. Ɣef annect-agi ilaq ad s-nefk azal-is, ilaq ad nehder cwiya fell-as, ad nwali kra tsebbiyin i wacu. Tamezwarut, nnefs-agi ilaq, yeɛni ad nṛebbi akkagi, ama nekkni iman-nneɣ, ama dderya-nneɣ, ama lwaldin, belli Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-ixelqen nnefs-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla yefka-as lqima, yefka-as azal. D taɣawsa ɛzizen. D taɣawsa ɛzizen mliḥ, mliḥ. Ulac ayen ɛzizen, ulac am tnefsit n bnadem i ɣ-d-ittwalin akka tura, ama meqqer, ama mecṭuḥ. Ṛebbi iḥeṛṛem mliḥ, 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 mliḥ yiwen ad iruḥ ad ikfu ddunit-is, amek i qqaren, ad ineɣ iman-is. Ṛebbi qal: "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma aṭas, aṭas ɣef tnefsit-inek, amek ad truḥeḍ ad tenɣeḍ iman-ik. Yiwet laya nniḍen: "ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق." Anda nniḍen kadalika, Nnbi صلى الله عليه وسلم iwala yiwwas yiwen yesɛa lǧerḥ akkagi, lǧerḥ-nni ur yeṣbir ara fell-as, ikemmel yenɣa iman-is. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "بادرني عبدي", deg ḥadit qudusi, ay Ṛebbi ad ihedder, qal: "بادرني عبدي بنفسه." Yebda-d, بادرني ma d badir, yebda-d ixdem, isexṣer lɛebd-agi. Yenna-d: "فإني حرمت له الجنة." Yenna-d: "Lɛebd-agi fkiɣ-as-d ṛṛuḥ, fkiɣ-as-d asirem, ddunit, i wakken, walakin netta yebda-d lexṣara, iruḥ ar lexṣara, ad iṣber." Lmeɛna-ines ilaq ad iṣber. Tamezwarut, uqbel ad nwali tisebbiyin akkagi, ilaq ad nẓer belli Lqur'an Lkarim d ddwa ameqqraḥan biṣifa ɛamma, uqbel ad nuɣal ar ddwa. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni, ma yella ulac asirem, ulac l'espoir, ma yella ulac tafa'ul, ma yella ulac ṣṣber, ma yella ulac kra n lumuṛ akkagi, atan ad ilint tixeṣṣarin-agi mliḥ. Ṛebbi ɛezza wa jalla, aṭas n layat, aṭas, aṭas n layat, iqqar-d matalan, إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Iqqar-d layas-agi i yettawḍen ar aṭas n lumuṛ. Iqqar-d kadalika, d ṣṣber ur yettṣber ara yiwen am tamsalt-agi i d-newwi lḥadit-agi, ur yeṣber ara ɣef acu iruḥ, yani, ama d-iniḍ, yexdem taxeṣṣart-agi. Ma nuɣal-d ar warrac imecṭaḥ, mbeɛd ad nuɣal rubbama ar ddwa. Tisebbayin aṭas, aṭas, ad nbazi aṭas, aṭas leǧwab-nneɣ ɣef warrac imecṭaḥ-agi. Tamezwarut, ad d-nini, acu ssebbat. Ma teɣreḍ akkagi acu ssebbat, dayr ugad-agi yenɣan iman-nsen akkagi, ḥewsen ad d-walen, ufan-d kra akkagi lumuṛ imecṭaḥ. Ṭṭafaren kra n Ṭṭafaren, ufan-d kra. Amezwaru, nnan-d, matalan, iruḥ ɣer leqraya, ccix-ines yenna-as ur d-tusiḍ ara yumayen. Ur d-tusiḍ ara yumayen, ɣef ayɣer? Winna tura ɣef ayɣer ur d-yusi ara kada, ur nezmir ad nekcem ɣef ayɣer. Yenna-as, ih, mala ur d-tkeččmeḍ ara ma tewwiḍ baba-k, lwaldin-inek. Yugad. Iruḥ, ur iruḥ ad yawi baba-s neɣ yemma-s, iruḥ yenɣa iman-is. Atan tamezwarut, atan amek teḍra. Tagi, yani, mas'ala ḥaqiqiya. Tagi yir ttrebga n lwaldin. Tagi yir ttrebga, ad nuɣal mbeɛd ar tayeḍ. Ad nruḥ ar kra n lasbab. Tamezwarut, idan, ma yella lqissa-agi n tefṣiṣ, ad naf lxuf. Yugad ad iruḥ ar lwaldin-ines. Yugad ad t-wten lwaldin-ines. Ad nruḥ ar kra nniḍen, ufan belli sɛan kra, amek i qqaren, nnata'iǧ-nsen ḍɛifa. Ur sɛan ara la moyenne f 10. Ur ɣran ara mliḥ. Ur ɣran ara mliḥ. Iban wigad-agi, lwaldin-nsen qqaren, ilaq ad teɣrem bessif, ilaq xedmen-asen ḍḍuɣuṭat deg uxxam. Ula ruḥen ad uɣalen s axxam, s nnata'iǧ-nni iḍeɛfen, ugaden axxam-nsen. Yugad yiwen baba-s, yiwen yemma-s, yiwen gma-s, ruḥen nɣan iman-nsen. Yella xaṭer-nni ḍḍuɣuṭ, wagi qqaren-as une pression daxel n uxxam, i iḍeɣṭen fell-asen. Kra ufan belli sɛan beɛḍ lɛuyub. Ama d-iniḍ yiwen izur mliḥ. Yesɛa lbadana-agi meqqaren, il est obèse. Neɣ iḍɛef mliḥ. Neɣ iḍɛef mliḥ. Neɣ yesɛa ccama. Neɣ wezzil mliḥ, neɣ ɣezzif mliḥ. Ufan kra sɛan kra akkagi meqqaren lɛuqad di leqraya, ttɛayaren-ten medden. Aywa. Uɣalen ɛezlen iman-nsen. Ya, ulac ṛṛeḥma. Ulac ṛṛeḥma. Ulac ccafaqa. Ad tafeḍ yuɣal ɛezlen iman-nsen, cwiya, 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 ad tafeḍ yiwen seg-sen yenɣa iman-is kadalik. Yuɣal ur yeṣbir ara, yani ɛayren-it, ttɛayaren s la pression-nni daxel n leqraya, donc lwajeb ur yettwaxdem ara amek ilaq, yufa iman-is, yani, iruḥ, ula ad iruḥ, axaṭer yezmer ad iruḥ ɣer leqraya, ur yezmer ad iruḥ ad s-yini baba-s, rubbama tella amek i d-nenna, ḍḍuɣuṭat fell-as, sawa iruḥ yenɣa iman-is, ur yezmer ad yuɣal ɣer leqraya. Llan kadalika imusnawen i d-iqqaren belli kra ttwalin kra, tura tilivizyu, zeɛma twaliḍ lfilm i k-ihwan, aqcic amecṭuḥ ad iwali kra les scènes n lɛunf. Ala lɛunf, win yenɣa iman-is, win kada, atan ixneq iman-is kada, amek i yexdem, rubbama kada, ad iruḥ ad iɛaned. Aɛaned dagi, anda ur ilaq ara, ilaq, atan lmuckil, ssebba wagi. Xaṭer aṭas, aṭas n les scènes i yettilin deg uqerruy-is, netta rubbama s-ini ur ttmettateɣ ara, rubbama sɛawdeɣ, rubbama wagi d plastik, rubbama kada, ad iɣelleq iman-is, ad d-tafeḍ yemmut. Yella ssebba-agi d-ttaken, llan kra i d-ttaken ssebba ttas-d daxel n twacult. Ma yili ababat akked yemma ad ttnaɣen mliḥ, la pression ur yettizmir ad yuɣal s axxam. Daymen d ccwal. Daymen d ccwal. Daymen d ccwal, ad yettiẓẓif d tama-s kada. Ɣef wannect-agi, les parents i qqaren lwaldin, ilaq ad ttnaɣen d tama n dderya-nsen. Tagi d ssebba tameqqraḥat. Kadalika, ssebba nniḍen aṭas, aṭas, aṭas i d-qqaren imusnawen, baba-s ur yettak ara, yani, lweqt i warraw-is. Ad yeqqim cwiya d tama-nsen, ad yehder akked-sen, tayemmat tura ad tafeḍ rubbama di berra, neɣ ad tafeḍ ma tekcem-d, ad tecɛel tilfaza-agi, tilivizyu, d tama-s ur s-d-tewqiɛ ara di dderya-ines, ulac lḥiwar, le dialogue. Ḥiwar, teqṣiḍ akked-sen, ad t-id-tesseḍseḍ. Ma d ikmal, surtout 11 ans, 12 ans, 13 ans, 14 ans, ilaq ad d-yaf iman-is, ad yebɣu ad yettqeṣṣir kada, win yettqeṣṣiren akked dderya-nsen, ur yettaṭṭaf ara, acu txedmeḍ, acu d leqraya, acu d taḍsa, acu kada. Daymen iḥemmel axxam, axxam iḥemmel, bac ur yetteffeɣ ara berra. Walakin ugad-agi d ssebbat biṣifa ɛamma a lḥaǧ. Ur d-newwi ara kulci, ur d-neqqar ara ulac acu neǧǧa, ad d-nawi cwiya amek ssebba, ad ẓren wigad i ɣ-d-yettabaɛen, xaṣṣatan lwaldin. Tenniḍ, wagi d aseqqi amezwaru. Nruḥ ar ddwa, ddwa n wayagi, lɛilaj n wayagi, awelleh n wayagi, nnaṣiḥa. Yiwen, yiwen, yal tama ilaq ad tawi lḥeqq-is. Barakallahu fik. Nekkni ad nbazi, ad neɛtamed ɣef sin lumuṛ. Qqaren lɛulama, ddwa amezwaru atan di leqraya, xaṭer-nni yesɛedday acḥal? 6 swayeɛ i leqraya, 5. 7 swayeɛ di leqraya. Tagi d tamezwarut. Idan ad nwali ddwa s yanect-agi. Wis sin deg uxxam, ayen i d-iqqimen deg uxxam. Cwiya di berra. Ur d-neqqar aṭas nekkni di berra. Cwiya di berra. Xaṭer win yeqqaren, automatiquement, ur yesɛi ara lweqt aṭas di berra. Tamezwarut, ad nwali lwaldin. Tamezwarut, ad d-nini awelleh, amek d-nnan, naṣa'iḥ. Naṣa'iḥ i lwaldin. Ur ilaq ara ad yili lɛunf f lawlad. Ur ilaq ara tiyita. Ad yettraǧu mmi-s, ad t-iwet s lḥaǧa, neɣ s ubali, neɣ kada, lɛunf. Ɛadam isteɛmal lɛunf-agi. Ur ilaq ara akk ad yessexdem umuqan iɣallen. Ddreɛ. Tis snat, ur ilaq ara ad xedmen umuqan la pression ɣef nnata'iǧ. Ilaq ad tesɛuḍ annect-agi, ilaq ad d-tawiḍ ktar n wannect-agi, annect-agi drus, même ukan ur yesɛi la moyenne. Ad ikelṭu ad yesɛu la moyenne. D asirem ad s-tiniḍ. Ur ilaq ara deg uxxam ad s-tiniḍ, yezmer ad t-iḍleb, même acu ur yezmir ara. Ur yezmir, d win d lḥedd-ines. Ad s-iḍleb ktar. Yerna ur yezmir ara. Ad d-mmektiɣ wagi, awal bu ccbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yenna, كل ميسر لما خلق له. Kul yiwen anda i t-iwelleh Rebbi. Ad neffeɣ akk neɣra akkit, ad neffeɣ ur neɣra ara akkit, nǧehd akkit, ur nǧehd ara akkit. Kul yiwen acu i s-yefka lkar-is d rrezq-is. Ani s-yekteb. Ur ilaq ara ad ffɣen akk ad awin akk les résultats lɛali. Abadan. Abadan. Ula les stages tura. Llan les stages, ad ixdem les stages d'informatique, rubbama merra, merra ad tafeḍ yettmitrizi lḥaǧa-agi, liɛlam lali, l'ordinateur, kter n win yeɣran rubbama ula di lǧamiɛa. Aṭas i yellan, yeɛni. Asirem yella. Xaṭer ma yessiweḍ tura, tzemreḍ aqcic-agi mmi-k, ma twalaḍ yeḥrec, cwiya yestehza, yezmer, mačči d aḥras, d acejjeɛ, ad tcejjeɛ. Mi twalaḍ yeḥbes. Mačči d kra, yaweḍ wiyaḍ nniḍen, ur ilaq ara ad terreḍ am yiḍ s ddreɛ. Swaswa. Tis tlata, tehdid. Ssiniḍ tehdid, acu lmeɛna-ines? Ma yella tewwiḍ acu tesɛiḍ kada n lɛuquba. Ur tesseḍ ara, ur tkecmeḍ ara s axxam, ad dduɣ fell-ak. Lweqt-agi ḥesses, 12, 13, 14 n sna. Ḥesses mliḥ, mliḥ, mliḥ. Iɣleb win akken rubbama, akka i nettwali lweqt-agi. L'adolescence ad ileḥḥun 16, 17 n sna. Ur ilaq ara idan tehdidat. Ur ilaq ara kadalika, amek i qqaren akkagi tura, teḥqir. Ad t-yeḥqer ad yuɣal, même rregmat. Sini keččini kada, kada, rregmat. Ayen i s-iḍerrun i likul, iẓerrun deg ubrid, ad s-ikemmel lwalt-ines. Acu ad s-iqqimen wagi? بارك الله فيك. Ur ilaq ara ad t-iḥqer. Ur ilaq ara ad s-ifk ameslay ur yelhan ara. Ur ilaq ara ad t-iɛayer. Tis xemsa, ilaq ad s-ifk asirem. L'espoir, ilaq l'amal. Ad s-yini, ẓriḍ a mmi, ala awefeq-ak iwefeq Rebbi. Ad ternuḍ ad taliḍ, u ad tnejḥeḍ, ncallah. Axaṭer ma yella mutawassiṭ, ad s-yini ad tkemmleḍ, ncallah. Xdem lmeǧhud-inek. Ur ttḥewwis ara ad tiliḍ xir n winna. Xdem ayen i tzemreḍ a mmi. Ma yella tessawḍeḍ, lḥemdulillah. Ma ur tessawḍeḍ ara, mazal lfurṣa nniḍen. Daymen asirem. Asirem ilaq ad yili, asirem, asirem. Kadalika, nenna-t-id zgelina. Ur ilaq ara amennuɣ gar lwaldin d tama n dderya-nsen. Ur ilaq ara ad sen-d-slen kul merra, ad ccwal-agi, kada, kada, ad jtarmen kada. Wagi, ma yili deg uxxam. Ma yella di leqraya, ad nweǧǧeh, madam wagi ustad kadalika, atan, ad t-id-necker aṭas, d anun ad d-nernu nekkni. D lwajeb. Ad d-nernu. D lwajeb nniḍen. Ccix, ilaq ad yili raḥim, yesɛa ṛṛeḥma. Wagi ccɣel d dderya-inek, ad tettwaliḍ tamek. D Ṛebbi i ten-yettṛebbi. D Ṛebbi ad t-tṛebbiḍ, donc ilaq ad tesɛiḍ ṛṛeḥma. Ilaq ad tsemḥeḍ, yezmer ad yeɣleḍ. Ɛṭuk isemmeḥ, matalan, wagi taqsiṭ-agi d-neɣra. Isemmeḥ-as kada, ulac uɣilif a mmi, ma yella lḥaǧa aql-i dagi, balak ur t-issufuɣ ara kan akka. Ila lɛfu. Ilaq ad isemmeḥ. Tis sin. Tis tlata qqaren lɛulama kadalika, ccix ilaq ad iqerreb ar talamid-ines. Ad ten-yissin mliḥ. Iwakken ad s-d-ḥkun ayen illan. Ma sɛan ugur, ad s-d-iḥku. Ila ḥaǧa ur yezmir ad iḥku baba-s, rubbama isetḥa kada, ad s-d-iḥku ccix-ines, ccix ad iqerreb ar ɣur-s, ad iwali, ad iɛalej lmes'ala. Ma yella iɛalej ugur i yesɛa, aproblem-ines, atan ikkes-it-id rubbama s tabaxixt-agi n lintiḥar. Kadalik qqaren lɛulama, ilaq ccix ad iɛawen tilmid, ad t-iɛawen, ama min naḥya lijtimaɛiyya, ama naḥya nnefsiyya, yeɛni ad iwali ayen ixuṣ, ad t-iɛawen deg-s, iwakken ad d-isali. Tis xemsa, ilaq amek i d-nenna ɣef lwaldin, ay ila ccix, ilaq ad s-ifk un espoir, asirem. A xuya, ur d-tewwiḍ ara lbak, maɛlic, ad s-ɛawdeḍ. Aṭas i ixeṣṣen lbak, wwin-t-id. Axaṭer tura rubbama aṭas n ikayaten-agi ay yilin kadalika, u llan wiyaḍ ar qabel kada, ilaq yiwen ma yella yexṣer, yexṣer. Ur ttayes ara. Ur ttayes ara. Nekk ssneɣ yiwen lbak yesɛedda sett iberdan a lḥaǧ. Sett iberdan, u yewwi-t-id. Yewwi-t-id. Wis setta yewwi-t-id. Tura ma yella yiwen ubrid, ncallah yella espoir, yella l'amal, yella kada. Idan ccix ilaq ad yili akka. Ilaq ruḥ ttafa'ul, ilaq ruḥ n l'amal. Wannect-agi mačči d lḥaǧa yeffɣen i ddin-nneɣ. Ṛebbi ɛezza wa jalla aṭas n layat i d-iqqar, matalan, ومن يقنط من رحمة الله، من رحمة ربه إلا الضالون. إلا الضالون, win yeffɣen i ubrid. I yesɛan lyas-agi, taca'um-agi. Wagi d cciṭan i yebɣan ad nini akkagi. ليحزن الذين آمنوا. Cciṭan yebɣa ad tiliḍ toujours tḥezneḍ, ad tessexṣareḍ lḥaǧa. Non, il a l'espoir. Yeqqar-d kadalika Rebbi: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Steɣet Rebbi, Rebbi ncallah ad k-d-yefk. Yeqqar-d kadalika di laya nniḍen: ولا تيأسوا من روح الله. Ur sɛum ara am iɣagi ttaca'um-agi, a wen-iruḥ asirem, a wen-iruḥ l'espoir, ad tuɣalem désespérés. Inna-k: ولا تيأسوا من روح الله, ur ilaq ara ad tesɛuḍ lyas. Yeqqar-d kadalika di layat: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. مهما كان yeɛni lisraf-agi, ɣef ayɣer yeɛni uɣalen qenṭen kada kada, لا تقنطوا من رحمة الله. Rebbi yeqqar-ak idan ur ilaq ara ad tesɛuḍ lyas-agi. Akkagi d-newwi, ur d-neqqar ara newwi-d akk ayen ilaqen. Newwi-d cwiya, amek yeqqar akkagi tura, ayen ilaqen, ncallah. U ad iɛafi Rebbi, ncallah, yerna tura, ncallah. Yiwen tura ma yewweḍ-it lḥal ur igerrez ara i leqraya, ur tfuk ara ddunit. Ur tfuk ara ddunit. Ur yufin ara axeddim-is iɛeǧben. Swaswa. Iruḥ ar uxeddim nniḍen, ur tfuk ara ddunit. Daymen asirem-agi, wagi, tagi d tineslemt n ṣṣeḥ. N ṣṣeḥ. Daymen, swaswa. Walakin rrbeḥ n ṣṣeḥ, d rrbeḥ n laxert. Laxert. Win yebɣan ad ifaz n ṣṣeḥ, ad d-iheggi i uxxam-inna ay yeggurin. Xaṭer axxam-agi, acḥal? 20, 30 sna, 40, 50, 60, 70, ad tɛeddiḍ ar uxxam-nni ad d-yeggri. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix Ɛebderreḥman. Ssual wis sin deg umatneɣ Farid di Bwira, yesteqsay-d ɣef lewṣayef ilaq ad tilin deg tmeṭṭut iṣelḥen. Deg tmeṭṭut iṣelḥen, neɣ meḥsub balak gma-tneɣ-agi Farid yettheggi iman-is i zzwaǧ, yebɣa ad d-yawi nnaṣiḥa, yeɛni nnaṣiḥa ḥetta tacerɛit tella deg-s lehḍer ɣef temsalt-agi, amek ilaq ad tili tmeṭṭut-is i tt-yebɣa, d tameṭṭut iṣelḥen, ay yedder yid-s ameddur igerrzen, yerna ad d-sefrurin dderya iṣelḥen, ay nefɛen, ad nefɛen tawacult, ay nefɛen tamurt. Barak Allah fik a lḥaǧ. Tagi daɣ d tamsalt yelhan mliḥ, waseqsi s wazal-is, axaṭer ula d tagi tesɛa lɛalaqa akked umezwaru-nni. Axaṭer ma theggaḍ-d tayemmat iṣebbren, tayemmat yeɛni yesɛan l'espoir, tayemmat i d-nenna yettɣimin deg dderya-ines, tayemmat yeɛni yesɛan ṛṛeḥma, tayemmat yettnazalen kra ɣef izerfan-ines, i wakken ad tili tawacult yelhan, ad d-afen dderya, d lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ. Ɣef annect-agi n ṣṣeḥ, Rebbi ɛezza wa jalla, aṭas n layat anda ula d lanbiya llan deɛɛun i wakken ad sen-d-yefk Rebbi tilawin iṣelḥen. Matalan, laya d-iqqaren: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ad dɛun Rebbi i wakken ad sen-d-yefk lazwaj, tilawin iṣelḥen, tilawin yeɛni ad terreḍ amek i qqaren akkagi deg wallen-ik, ur tesḥekkuḍ ara amek i qqaren. Yeɛni tameṭṭut iṣelḥen. Ḥetta lmufessirin s-nnan: ربنا آتنا في الدنيا حسنة، حسنة الدنيا، المرأة الصالحة. المرأة الصالحة. Swaswa lḥaǧ. Illa kadalika laya kadalika i ttawin lɛulama-agi d-tewwiḍ akkagi keččini kadalika, anda Rebbi qal Rebbi: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. U yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: المرأة الصالحة هي خير متاع الدنيا. Ḥaǧa akk yelhan, ma yella yefka-yak-d Rebbi, ikrem-ik s tmeṭṭut yelhan, atan Rebbi iḥemmel-ik. Efka-yak-d akk lḥaǧa i yelhan di ddunit, tameṭṭut iṣelḥen. Ad iṣleḥ Rebbi akk tilawin-nneɣ, ncallah. Ncallah. Yeqqar-d kadalika Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, irennu-d awal annect-agi, yeɛni anda Rebbi ɛezza wa jalla yenzel-d fis laya, i wakken ad d-ibeyyen acu lmer'a ṣṣaliḥa. Yeqqar-d: والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Yeɛni yeqqar-d lmer'a ṣṣaliḥa d tin yesɛan lqunut. Lqanita, d tin iɛebbden Rebbi. D tin, yeɛni, azref ar Rebbi, tefka-t, yeɛni, lḥeqq, ḥeqq Allah. Ḥeqq Allah, yeɛni, tagi tameṭṭut, yeɛni, iḥemmlen Rebbi ɛezza wa jall, itabaɛen awal-is, ideɛɛun i Rebbi ɛezza wa jall, ala s lxir, tagi d lmer'a ṣṣaliḥa, lqanita. Yeqqar-d kadalika: والحافظات. Lḥafiḍat, tin iḥefḍen, amek i d-nenna tura, dderya-ines, tin iḥefḍen argaz-is, tin iḥefḍen adrim n urgaz-is, tin iḥefḍen tawacult-is, ḥafiḍat, tin iḥefḍen sser. Ula sser, nnant-id lɛulama, iḥfeḍ sser n uxxam-is. Tin ayen ifren, ala وإذا غاب حفظته. حفظته. Ɣef annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwwas yenna-d: تنكح المرأة لأربع. Tameṭṭut tesɛa larebɛa lumuṛ, lɛebd yettwali seg-sent, akid. Yiwen yenna-ak: لدينها, ar ddin-ines, لجمالها, ccbaḥa-ines, لمالها, iṣurdiyen-ines, ولنسبها, tawacult-is. Rebɛa-yagi, mada bina ad ilint yakk di tmeṭṭut. Huma acu i iweṣṣa? Mi yenna ulac rebɛa, yenna-d: فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ad tetbeɛḍ d'abord tin yesɛan laxlaq, i d-nenna, yesɛan ddin, yesɛan tugdit, tugdit n Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Hada d ayen ay yeqqimen. D ayen ay yeqqimen. Yettɣima, kullec ad iruḥ. Kullec ad yekfu. Izmer lmal ad iruḥ, izmer zzin ad iruḥ, izmer nnaseb u lḥaseb ad iruḥ. Walakin ddin ad yeqqim. Ɣef wagi iweṣṣa-d aṭas, aṭas. الدين, acu-t ddin? هو الخلق، هو الأخلاق، هو السلوك، d ladab, d ṣṣber-agi d-nenna, d lḥaǧa akk yelhan i iḥemmel lɛebd, ad tili tmeṭṭut-is. D wagi, yeɛni, i d lmer'a ṣṣaliḥa, العلماء, yeɛni, بصفة عامة، بدون تفصيل. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Ɛebderreḥman. Sswal yettɛedda ar wayagi-nni, inak gma-tneɣ Ɛumer i Bgayet, yesteqsa-d, inak aṭas i d-mmeslayem ɣef lḥuquq n tmeṭṭut, zzewǧa, lxalat, walakin ur d-mmeslayem ara ɣef izerfan, lḥuquq n yergazen. Axaṭer tura ilaq ad nexdem cwiya l'équilibre, lmizan. Ilaq ad nexdem lmizan, ad d-nesmekti s izerfan, s lḥuquq n yergazen, lazwaǧ. Neṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Tura izerfan-agi ttkemmilen, mačči d lferq i nettefraq nekni, kul merra tadwilt tettawi-d kra izerfan n lwaldin. Newwi-d izerfan n dderya. Newwi-d izerfan n tmeṭṭut a urgaz-is, iqqim-d neṣṣeḥ ad nehder cwiya ɣef izerfan n urgaz ɣef tmeṭṭut-is. Tamezwarut i d-qqaren imusnawen imeqqranen i yeɣran acu lmeɛna-ines tawacult, yeɛni la famille. Qqaren-d tameṭṭut ilaq ad tẓer lqima n urgaz-is. Ilaq ad tẓer belli wagi d argaz, ur ilaq ara ad s-iruḥ. Tura twaliḍ aṭas n yiguren, lmacakil i iḍerrun, ad yeǧǧ yiwen tameṭṭut ad iruḥ ad iḥewwes. Mais ma yella teẓra tamezwarut, lqima urgaz-is. Lqima-ines, i ddin-nneɣ, mačči lmeɛna-ines ad tt-iṣubb, neɣ ad tt-yerr, qqaren-ak tura d l'esclave, neɣ kada, abadan. Lqima-ines, justement, d win i tt-iḥemmlen, d win i s-yefkan izerfan-ines, d win, yeɛni, i yesɛan ssuluk u ladab ar ɣur-s. Ilaq ad tissin lqima n urgaz-is. Iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Wali lqima s-ifka Rebbi i urgaz i ixedmen izerfan ɣef tmeṭṭut-is. Tameṭṭut ma yella azekka temmut, neɣ immut urgaz-is uqbel, neɣ yeqqim-d netta, nettat temmut, walakin yerḍa fell-as. Neɣ mmuten i sin, yerḍa fell-as, ad iruḥ Rebbi ɛezza wa ǧall yerḍa ɣef tmeṭṭut-is. Ad s-yini Rebbi: "Kcem lǧennet." Idan lǧenna-agi attan ar urgaz-is. Ma yella teẓra amkan-ines, attan ar urgaz-is. Anda nniḍen Nnbi صلى الله عليه وسلم iqqar-d: "إذا صلت المرأة", ma yella teẓẓul tmeṭṭut, "خمسا، وصامت شهرها، وحفظت فرجها، وأطاعت زوجها، قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت." Smektin-d kan akka cwiya s leɛqel. Ɛawed-asen-id ṣṣifat-agi. Yenna-d Rasul صلى الله عليه وسلم: "أيما امرأة صلت خمسا." Teẓẓul taẓallit-is, tettẓalla yal ass, xemsa ṣṣalawat. "وصامت شهرها." Tuẓam Remḍan. Remḍan-ines. "وحفظت فرجها." Teḥfeḍ tinefsit-is si leḥram. Tinefsit-ines si leḥram. "وأطاعت زوجها." Tḍuɛ argaz-is. "قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت." Ad tekcem ar lǧennet, tawwurt i textar. I textar. I tiwwura, lǧennet tura d tiwwura, netta tawwurt i textar ad truḥ s-is. بارك الله فيك. Mačči d kra akk iweɛren akk. Mačči lḥaǧa iweɛren. Ad teẓẓal ayen i s-d-ifka Rebbi, ad tuẓam ccehr, ad teḥfeḍ iman-is, u ad tḍuɛ argaz-is. Tḍuɛ di lḥalal, di lḥalal. Kul neqqar anda ur yezmir ara, ur yeǧuz ara. Anda nniḍen iqqar-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, yiwwas tenna-yas Ɛica, tameṭṭut-is, tenna-yas: "أي الناس أعظم حقا على المرأة؟" أي الناس أعظم حقا على المرأة؟ Tameṭṭut, acu akk azref ameqqran i tesɛa ad texdem-it? Anwa lwaǧeb fell-as? Yenna-yas: "حق زوجها." Azref urgaz-is. Anda nniḍen, nnan-as: "والرجل, acu lḥeqq i ilaq ad yexdem?" Yenna-yas: "الأم", yemma-s. Argaz, أمه. أولى الناس بصحبته. أولى الناس، yenna-yas: "أمك، أمك، أمك." Mi tameṭṭut i d-testeqsi, أمها atan tban, yemma-s atan tban. Walakin argaz, uma texdem lxir aṭas, aṭas, d argaz-is. Akkagi d lḥeqq tamezwarut. Tis sin, lḥeqq wis sin, kan akka s temɣawla. Nenna-d kadalika ad tesɛacer, yeɛni muɛacara yelhan. Ur ilaq ara awal-nni d-tenna zgi-nni ur yelhan ara, ur ilaq ara, yeɛni, ad terfed afus-is, ur ilaq ara kada. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwwas kadalika. Ur ilaq ara ad teffeɣ seg uxxam ur tt-yeẓra ara, ur ilaq ara ad truḥ ad texdem kra n lumuṛ ur ten-yeẓra ara, ur ilaq ara ad terfed idrimen-is amek ad tettṣerrif amek i tebɣa, ula ma yella mačči di lwaǧibat. Ad tedda ayen i tebɣa, wagi d lwaǧeb kadalika fell-as. Ilaq kadalika, qqaren-d lɛulama kadalika, ilaq kadalika, ma yella mxalafen daxel n uxxam, argaz yewwi yiwen n ṛṛay, ad tetbeɛ ṛṛay-nni, ur yettili ara lxilaf daymen deg uxxam. Ilaq daymen ad yili ṛṛay n urgaz. Wala rubbama, ncallah, ad nuɣal ar izerfan-agi n urgaz, i wakken ad s-nefk azal i ilaqen, deg useqsayen nniḍen, ncallah, ad d-yasen ugad ad d-ttmeḥsisen, ncallah. Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, la yid kan akka ad sellmeɣ, ad tt-id-iniɣ, yiwet lmuɣalaṭa gar-ak, tameṭṭut, taqcict, neɣ taḥdayt tezweǧ, yeqqim ṭṭaɛa n Rebbi d wergaz-is. Xaṭer la widak yeqqar mazal ad teḍfer ṭṭaɛa n yemma-s, ṭṭaɛa n baba-s, ṭṭaɛa n wiyaḍ, neɣ gma-s, tagi teqqim yiwen. Ad k-yeɛfu kan akka ad asmekti bac ad nekkes kra uɣebbar ɣef temsalt-agi-nni. Taggara n nnuba, ad nesmekti daymen s l'email tv4@entv.dz, ar dagi ad tceggɛem imseqsiyen-nwen, ad k-id-ncekker mliḥ, mliḥ xerṣum ɣef uswal-nni n lintiḥar i ɣ-id-iceggeɛ lustad. U ncallah ad nemlil nnubat i d-iteddun. Ncallah. Ma d kunwi aytmaten, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. Wa ɛlikum ssalam.